Akari ma ntuura ya Muriomburaga barabarani ya Marimanti kuthii cia Kariga ni maruthitie maandamano kumeneria wongereku wa ndawa cia mbogita nteere ino. Akari maa maugite akaria nimo makugwatanira na endia nikenda kuthukangia ciana mwena uyu. Polo Kabithi ena riboti ino. Akari ba Muriomburaga wadini ya Marimanti muthenya gwa mthi bombire kururungana na kuinga barabara ya kuuma Marimanti kuthi cia Kariga. Ikira bakuuga wongereku bwa wendia bwa ndawa cia mbogita nteere ino, aria bugite borisi barigwatanira na bamwe ba akari bakendagia mirogoto ino batakuurua. Kana Muriomburaga sub-location ya Gituma ienderete nkuruki inya sub-location inya cia Muthaiga. Mbwiroma. Lakini yaye uchoko nyuma, na askari baba kureta bangi Muriomburaga, bairetera mwekuru tukumenya. Akaya kwendi bangi, na akagwatwa na askari wabu, aithirwo ni acoka. Umba kugwata na mirogoto 26, mirogoto ya bangi 46, no runi ukaya. Kauriu. Umayu. Baba kugwatwa bakandirwa. Ndoni askari nio ndaugia rwiro, askari bathukirie, babunjia murango, babunjia counter, bathukia pampu na mitungi, gutiri antu bari kirabu, lakini antu baba baumite bari nja nagu. Benganaga nabo ta batuikire mburi kana njogu. O baba bagwatirwe bairwa Ngwemwe, kuma Ngwemwe bairwa barekerwe kotini. Lakini uria kugwatwa na bangi, aigwatwa na bangi, ntuo wenu rukire kana ugoro ire kuma. Nda ntuura yetu itikathuke, nontu ria bangi kenderea ntuura ino, nontu bangi ni kwenderea ntuura ino. Ni ekureta thina, na ikio itimite twandamana. Na bangi ni kuthukia aana betu. Aana betu bethuka ibangi bakendagirua aga ugu. Akiuria atongoria ba ukaria gutigiria bagwitia rurigi kiri gukandakarana na ubinyangi ubu. Wina ucarama buriku bu utuika wigwata uthiite mundani gwaku kunga kibanga gikathi, bakabunjia mpaka ingo bathi na evidence ya kuuga imba bari. Urenda thirikari yethiria bangi iria riuku gwagua tugu bathame. Ambire kuuga ati nwakari inya na mwekuru wa Chabichibu, nwakari inya mwekuru wa Chibu. Korio, tunataka serikali iingilie katikati. Munene atuthikire o spindi uju, atwire kethira bangi na yetigiritwe kana chobi yetigiritwe. Beri bathungire atagati barwe na bangi inu, bitikae kuthukia aana betu. Aga tukiaraniria na ACC wa Marimanti Bwana Ngigi iguru ria ikarika riri. Kuna mwanamke alikuwa ameshikwa hapa wiki mbili zilizopita, then ikafika pahali akafikishwa station, akapelekwa kotini, lakini haikuendelea hiyo file. Lakini tunataka kuhakikisha wananchi ya kwamba huyo mama tumeamuru mambo mawili. Tumeongea na bwana OCS na tumeongea na ODPP ya kwamba huyo mama akamatwe na afikishwe kotini. Mambo ya pombe kuuzwa saa 2, sisi wote tunajua masaa. Sisi hatutaki kujua wewe kwa hii town wewe ni nani. Tunaomba ya kwamba sisi wote tunajua masaa yote ile inatakiwa kufunguliwa kutoka saa 11 mpaka saa 5 usiku. Nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka thokoni ya Murio Mburaga, mbitagwa Paul Ogwa Kabithe.